kui taas tuuakse mäng vasakule äärele, kus on Jean Beausejour, Haiti päritoluga mängija. Marco Estrada, Fernandes. Proovib kaugelt ja lööb värava 21. mänguminutil. Mattias Fernandes avas mänguskoori, kes on karistuslöökide spetsialist ja kauglöökide spetsialist. Nii et 21. mänguminutil läks Tšiili kohtumist 1-0 juhtima. Ja näeme siit veel, kes siis oli see. No tundus, et seal oleks pidanud Luts olema natuke madalamale, mängiti Lutsu selja taha ja mees pääses vabalt soo üles ja silmad kinni ja virutas. Et siin Meerits absoluutselt võimetu, et ei saagi midagi öelda. Jah, sai tulla, Tšiili mees sai tulla, vaadata ja sihtida nii palju, kui süda lustis. Ilus värav. Jah. Nii et nii, Meerits võtab välja ära, aga kus on kell, kes lööb? Oi! 2-0. Valdo Ponce kasvatas Tšiili meeskonna edu 2 väravale 42. mänguminutil. Jah, näeme ka kordusest. Meerits tuli, lõi rusikaga täpselt keskele ja seal ei jõudnud lihtsalt meie mehed enam pressingusse minna, et Reintam küll tormas sinna peale, aga see palli tabamine oli niivõrd hästi, jällegi löök hästi sooritatud lati alla ja Meerits oli positsioonilt väljas. Näeme nüüd teise nurga, tsenderdus, Meerits, ei olnud kindel, et ta saab püüda ja kohe õhust värava keskele kerge lati puutega ka veel ja Meerits oli 1,2 meetrit, liiga palju väravast praegu hetkel väljas. Kõige kõrgemale Mikk Reintam, aga Soosa ja palli peremeheks, nüüd trügib ja nüüd tuleb ära lüüa, penalti ka veel takka järgi. Oi, sellest on küll kahju, Ei, seda ei olnud küll praegu vaja. Ei saanud seda palli kuidagi oma karistavast välja löödud. Siin Palatu, nii, Soosa uuesti läks, näete, läks läbi. Tuli Šisov, võttis mehe maha. Kas seal oli üldse penaltit? Vaatame nüüd selle nurga alt seda kordust. Kas see oli Tenno see, kes nüüd üritas palli mängida? Tenno minu arust ei tabanud ei palli ega ka vastase jalga. Nii, vaatame, lõi mehest mööda. Ei mingit puudet. Oi, kohtunik, Uruguay kohtunik. Oleme Lõuna-Ameerikas ja penalti. Palli taga Humberto Suasa ja lööb 3-0. Kohtunik läks nii õnge selle penaltiga, seal oli korduses selgelt näha, 20 sentimeetrit on vahet ja Uruguay kohtunik võib tõesti endale tuhka pähe raputada ja siin ei ole mitte mingit penaltit, et tõsiselt olen pettunud kohtuniku otsusest praegu. Ja esimese poole, esimesel lisaminutil Humberto Suasa kasvatas Tšiili meeskonna edu 3 väravale ja see oli 19. värav Humberto Suasal Tšiili koondise eest. Jah, kahju. Ei tasu loota mingit fair play'd siin Lõuna-Ameerikas, see on selline, et kes iganes see ründaja oli, Sanchez viskas ennast kõhul ja kohtunik arvas, et see on õigem penalti anda. Omakorda Suasale tagasi ja nüüd millist mängu teevad tšiillased. Kes jõudis praegu kokku lugeda, mitu söötu Tšiili koondise mängijad tegid enne, kui nad värava lõid? Ma arvan, et ligi 20. Alexis Sanchez tegi 4-0. Jah, praegu oli küll täielik õppetund, kuidas tuleb värav, vaatame kordusest. Seinasööt poeb seal Krugovi ja Tamme vahelt, või vabandust, Reintami vahelt läbi ja taha posti ja Šisov on põlvili maas, midagi ei ole teha. Pole õrna aimu ka, kus see vastane tal on. Näete. Nüüd näeme küll veel lähikaadrid, aga esimesest kordusest oli näha, et siin mängitakse ühe puutega söötu näiteks jälle. Siin kõrvakabiinis meil raadioreporterid karjuvad siin juba 1,5 minutit. Gool! Jah, eks ole ka põhjust, et koondise üldse viimase mängu, mis nad kodus pidasid. Nii ja nüüd. Suuseis ei ole ja meil oli õnne praegu, meil oli õnne. Albert Prosa, mine vii nüüd Eesti koondis kiiresti omakorda vasturünnakule ja Humberto Suasal ei õnnestunud siis siin mänguseisu suurendada meie õnneks, aga taas magati maha nüüd, vaadake nüüd 3 meest veel lausa vabalt ja lõi siin posti Humberto Suasa ühe värava anda löönud. Meerits tegi muidugi väga hästi, siin püsis ja jooksis kaasa ja ei andnud seda. Eesti koondis ründab praegu võimalus ja milline tõrje praegu Tšiili koondise väravahilt, Indermitte lõi peale. Nii nende korduste näitamisega on Tšiili televisiooni režissöör väga hoogu läinud.
ja nüüd suluseis, kas Meeris tuleb välja, nüüd ei ole suluseisus, see mängija ei ole suluseisus. Ai, praegu super! Jõuti appi. Karl Palat oli see mees, aga näitas ikkagi suluseisu. Lõppkokkuvõttes jah, kohtunik tõstis ja äärekohtunik tõstis lipu üles, et mängija, kes peale lööb, aga näeme vaata nüüd, Indermitte nõuab söötu, Peiter on seal vaba, saab Indermitte palli ja lööb suurepäraselt positsioonilt. No oli võimalus ja on kohtunik muidugi lõpetanud.